Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus nyob thoob plaws lub ntiaj teb los yog thoob plaws teb chaws Amelikas no na yom. Kuv yog Tshau Lauj nyob rau lub nroog Tulsa, Oklahoma na. Hnub no kuv yuav los hais txog txoj kev zoo ntawm tus tshuaj Color Pill ntawm no na yom. Yog ib tug tshuaj cawm seej uas pab tau rau peb tsoom Hmoob coob tshaj plaws nyob rau teb chaws Amelikas no na yom. Es kuv yuav los haus rau nej saib ua ntej kuv mam li los hais lus rau nej txhua leej txhua tus na. Tus tshuaj Color Pill ntawm no yog ib tug uas pab tau kuv zoo ntau yam mob nyob rau hauv kuv tus kheej na yom. Leej twg los koom kuv lawm no pab share na, pab share kom cov neeg uas lawv tsis nkag siab txog peb tus tshuaj ntawm no kom lawv nkag siab na. Qhia rau nej tsoom niam tsoom txiv hais tias peb tus Color Pill Vitamin ntawm no yog ib tug tshuaj uas zoo tshaj plaws, peb twb haus los tau li tsib rau lub hli no lawm na yom. Peb pom uas dab tsi ib tug tij laug tau muab post rau hauv Facebook, lawv kuj tau muab tso ntau yam tsis zoo rau hauv Facebook. Yog li ntawd, kuv yog thawj thawj tug uas los mus haus nyob rau sab teb chaws Amelikas no los yog tias los mus qhia rau cov niam cov txiv haus tus tshuaj ntawm no nyob rau sab teb chaws Amelikas no na yom. Rau ntawm kuv xwb yom, kuv kuj tsis paub hais tias ua li puas muaj leej twg ho xub paub rau kuv na. Ces tau ntawm no mus ces kuv los haus rau peb saib tag lawm mas kuv mam li los qhia txog txoj kev zoo ntawm tus tshuaj no rau peb sawv daws tau paub thiab tau hnov na yom. Kuv niaj hnub haus na, kuv niaj hnub haus, nej puas paub hais tias kuv haus tas ntau npaum li cas na? Kuv haus tag nrho cov ntawm no na, ok. Kom nej to taub hais tias tus tshuaj ntawm no nws yog ib tug tshuaj mus kho mob kho nkeeg, mus pab rau peb cov roj cov ntshav na yom. Cov muab qhib li no lawm ces muab haus tas lawm na, qhia rau nej os. Ho cov tsis tau qhib no ces tseem nyob rau lub kav no na, ok. Es xav kom nej cov niam cov txiv nyob thoob plaws teb chaws Amelikas no los yog lwm lub teb chaws uas nej tau ceeb tau ntshai, nej twb ho haus tau ob peb lub hlis no los los nej tseem ntshai na. Es kuv tsis nkag siab hais tias ua cas nej tsis to taub los yog nej tsis meej pem, nej tsis paub nej tus kheej li los yog ua li cas no yom. Kuv haus tas ntau tshaj plaws na, ntawm no na ntau heev li na, ok. Twb yog ze 30 kav no yom. Ib hnub kuv haus ob zaug peb zaug na, ok. Peb tus a has xas ntawm no yog ib tug pab mus kho yus tej roj tej ntshav. Peb muaj cov niam txiv kwv tij neej tsa twb haus zoo coob coob phav phav leej lawm xwb na. Kuv tsis nkag siab hais tias ua cas uas muaj ib tug tij laug ntawd nws ho tsis to taub na yom, nws muab coj los phauj hais txog peb tus tshuaj ntawm no uas tej yam tsis zoo ua rau peb cov niam cov txiv lawv tau ceeb tau ntshai na yom. Ok yom, kuv yog Tshau Lauj na, kuv nyob rau lub nroog Tulsa Oklahoma na yom. Kuv tau hnov tus tshuaj no los ntawm cov ntxhais Hmoob nyob rau sab teb chaws Nplog na, ok. Ces kuv tau order tuaj rau kuv haus na, thawj thawj zaug kuv order yog 20 kav na yom. Kuv yog ib tug neeg muaj muaj mob na, kuv muaj mob ntshav qab zib, kuv muaj ntshav muaj roj, kuv muaj pob khaus thiab na yom, mob pob khaus hauv pob tais. Tsis tas li ntawd los kuv kuj no qhov muag tsis tshua pom kev zoo thiab yom, qhov muag hlab ntsha tawg tawg tej no na, ok. Kuv yuav piav lub hauv paus ua ntej yog vim cas kuv thiaj li paub tus tshuaj ntawm no tas mas kuv mam los hais txog txoj kev zoo ntawm lub tshuaj ntawm no na yom, ok. Kuv muaj mob, kuv muaj allergy tib si yom, kuv hnoos hnoos, kuv hnoos tau plaub tsib lub xyoo na yom. Kuv hnoos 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 kuv yeej tsis zoo li no, kuv haus tshuaj mus dav rawm, ib zaug no dav rawm saib ib co tshuaj txawv, ib zaug no dav rawm saib ib co tshuaj txawv na yom. Txij thaum kuv los haus tus tshuaj ntawm no no, kuv haus tas peb kav, thawj thawj kav xwb kuv cov pob khaus twb zoo lawm na yom. Mob mob kuv lub pob ntseg ntawm no los los ntshav na, ok, kuv lub pob ntseg ntawm no los los ntshav. Kuv los haus tas li peb kav xwb ces kuv lub pob ntseg no kuj tsis, cov ntshav kuj tsis los lawm thiab yom, kuj tu lawm. Ces nws los los dej los pog tej ntawd ob peb hnub xwb ces tom qab li ob vas thiv xwb ces kuv lub pob ntseg cia li qhuav, nws cia li no zoo, qhov los los ntshav cia li tsis los pog na, qhia no rau nej os. Kuv lub pob ntseg no mob los tau li ntawm puag thaum kuv muaj hnub nyoog li ob xyoos peb xyoos los lawm na yom, rau qhov tias yus tsis muaj niam muaj txiv ces tsis muaj leej twg uas no pab saib xyuas ces kuv lub pob ntseg nkag dej ces thaum ntawd los ces kuv lub pob ntseg nws mob ntev ntev los tau li os, kuv tam sim no kuv muaj 40 tawm xyoo lawm no yog ces yeej mob los txog txij no na. Kuv twb coj mus rau dav rawm los muab phais tib si tag lawm los nws twb tsis zoo twb tsis hnov lus li na yom. Ces tam sim no ces kuv los haus tus ntawm no, nws yeej tsis ua rau kuv hnov lus los mas tab sis nws ua rau kuv lub pob ntseg tsis mob tsis los kua paug lawm no qhia no rau nej cov niam ua txiv. Kuv qhov allergy uas kuv niaj xyoo npam xav tshuaj na yog kuv yog ib tug neeg muaj allergy loj tshaj plaws, kuv los nyob rau lub nroog no kuv muaj allergy loj tshaj plaws na, qhia no rau nej na. Kuv allergy ib xyoos no kuv yuav tsum tau mus xav li ib los ob koob tshuaj, ib koob thaum lub 12 hlis yuav loj tag ntawd thaum cov nplooj ntoo tab tom yuav pib hlav. Tom qab cov nplooj ntoo hlav tawg paj paug lawm ces lub 3 hlis rau lub 4 hlis ntawd ces kuv yuav tsum tau mus xav ib koob thiab. Xyoo no na kuv los haus lub Colorpure ntawm no thaum lub 1 hlis xiab kiag ntawd na yom, kuv yog thawj thawj tug order tus tshuaj ntawm no coj tuaj haus nyob rau sab teb chaws Amelikas no. Tom qab ntawd ces tus sister Sua Elva yog tus nyob rau Milwaukee, nws yog tus los mus thib ob rau ntawm kuv na yom. Wb yog ob tug uas no xub paub tus tshuaj ntawm no na. Ces kuv yog thawj thawj tug uas xub order tuaj txog ces kuv xub tau haus ces kuv haus pab mam li tau peb plaub hnub xwb ces kuv mloog kuv lub cev no nws txawv lawm no ua rau kuv lub cev nquag. Kuv yog ib tug neeg kuv pw tsaug zog nyuaj nyuaj heev na yom, kuv muaj kev nyuaj siab ntau yam yus pw tsaug zog nyuaj nyuaj. Tab sis thaum kuv los haus tau Colorpure ntawm no ua rau kuv tsaug zog zoo heev thiab nws tseem pab tau rau kuv kom kuv tsis txhob lam qab qab los noj mov na yom. Thaum kuv los haus tau Colorpure ntawm no nws pab tau rau kuv yuag lawm thiab na yom, qhia no rau nej na. Mas kuv hais rau peb cov niam ua txiv hais tias peb tus a has xaws vitamin Colorpure ntawm no yog ib tug tshuaj cawm seej los mus pab rau peb cov niam cov txiv uas nyob teb chaws no nej muaj muaj mob ntxhov siab ntxhov qab zib mob kab phaub, hais rau nej txhua leej txhua tus hais tias muaj qee tus uas lawv cov tub twb yog dav rawm kiag na yom, lawv cov tub twb yog dav rawm na, lawv mob kab phaub tej twb kho tsis tau lawv na. Lawv xam maj tuaj yuav kuv tus tshuaj ntawm no coj pais haus li plaub tsib raj xwb, lawv lub mob kab phaub los xam maj zoo. Lawv mob taub hau na, mob mob taub hau yuav tawg mob migraine tej no los xam maj zoo na. Nej twb pom hais tias kuv ua ntej kuv yuav los muag tus tshuaj ntawm no yog kuv yeej los qhia nej ua ntu zus txog kev haus tshuaj los mus rau tej yam hais tias tus mob li cas los kuv twb ua cov video qhia rau nej hais tias cov customer yog cov uas los ua pov thawj na, peb yog cov muag mas peb hais rau nej mas tej zaum nej tsis ntseeg na yom. Tab sis kuv twb muaj cov uas customer los nyob qab teb qaum teb los yuav coj pais haus pab lawv tus mob zoo, lawv twb los ua tej pov thawj no coj los qhia ua ntu zus, muaj cov haus ko taw lwj, mob qog, mob plab, tej leeg tej uas no cawm cawm tej no, peb tso ua ntau ntau ua ntu zus nyob rau hauv Facebook no na. Tus tij laug ntawd kuv tsis paub hais tias ua li ne, thaum nws thiab nws tus poj niam nkawd pais yuav ntawm tus no vendor uas no muab tshuaj rau nkawd na, seb nkawd puas qhia nkawd tus mob tag tag rau tus sister ntawd na yom. Thiab tsis tas li ntawd los tshaj tawm ib los no rau nej cov niam cov txiv nyob thoob plaws lub qab ntuj no na. Yog nej mus yuav tus tshuaj ntawm no, yog nej yuav rau nej xwb no ces nej yuav tsum qhia nej tus mob, nej haus rau nej tus kheej xwb. Ho yog nej muab rau lwm tus haus no ces thov kom nej yuav tsum tau hu rov qab tuaj noog peb, peb yuav qhia nej tus a kas mob hais tias nej mob li cas lawm mas nej yuav tsum tau haus txij li peb qhia xwb, mas peb thiaj li yuav tsis muaj muaj teeb meem txog peb tus Colorpure ntawm no na yom. Nej xav hais tias kuv haus ntau npaum li cas thiab kuv muag ntau npaum li cas no, kuv muag tag plaub tsib phav kav na. Rau cov niam cov txiv twb ze phav phav leej los mus haus lawm, tsis muaj ib tug muaj teeb meem vim hais tias lawv qhia lawv tus mob rau kuv, thiab kuv yog thawj thawj tug los mus qhia, kuv hais zoo zoo, kuv qhia zoo zoo rau lawv, lawv nkag siab, tsis muaj ib tug haus muaj teeb meem li na. Kuv tsis paub hais tias cov sister uas lawv txais tim ub tuaj na es lawv tsis muaj ID ua li lawv puas tau kawm txog kev haus tshuaj qhia rau cov customer, rau qhov tias muaj ib co customer na lawv tau muab tus tshuaj ntawm no coj los post rau hauv Facebook hais tias lawv haus khaum lawv ib ce zoo li ub zoo li no no. Kuv qhia rau nej na, peb twb qhia rau nej ua ntu zus hais tias peb tus tshuaj ntawm no nej haus mus lawm, nws yuav khaum nej lub cev, nws yuav ua rau nej tawm ib co pob, tawm ib co xua. Peb yeej qhia nej ua ntu zus li no na, peb ua ntej nej yuav yuav peb yeej qhia nej tag lawm na, tab sis nej tseem txhob txwm muab coj los post rau Facebook hais tias nej haus mas nws zoo li no zoo li ub zoo li no, qhov no yog nej txhob txwm los tha lais peb tus tshuaj no xwb na, kuv yeej paub kawg na. Ok, kuv hais rau nej cov niam cov txiv na, yog nej no saib peb tus tshuaj ntawm no tsis muaj nqis no nej haus nws yuav tsis pab rau nej cov mob cov nkeeg thiab. Ok, tus tshuaj ntawm no na luag haiv neeg Kaus Lim no luag twb haus los tau 100 tawm xyoo no na, luag nyuam qhuav muab coj los pub rau haiv neeg Thaib, tus yawm Thaib uas muaj nyiaj tshaj plaws nyob rau tim Thaib teb na, nws nyuam qhuav mus yuav tau tus tshuaj ntawm no coj los rau lawv cov neeg Thaib haus, lawv nyuam qhuav muab coj los pub rau peb neeg ntiaj teb los mus haus tam sim no peb thiaj li los tau haus. Nws yog ib tug tshuaj zoo tshaj plaws thiab los yog ib lub tuam txhab loj loj ua rau neeg ntiaj teb haus na, tsis yog ua rau peb haiv Hmoob haus xwb na. Es peb cov Hmoob peb nyuam qhuav los haus tau ob peb nyuag hli no xwb peb nrhiav teeb meem thoob plaws rau lub qab ntuj no no, qhia no rau nej na. Kuv xav kom peb yuav tsum tau sib hlub. Yog nej haus nej tsis to taub los nej yuav tsum hu tuaj rau peb cov daus lais nyob teb chaws Amelikas no peb muaj coob coob na. Cov uas nyuam qhuav los ua los kuj muaj, cov los ua ntev ntev los los kuj muaj na. Es kuv thov kom nej sawv daws nkag siab na yom. Peb yeej qhia nej ua ntu zus hais tias peb tus tshuaj ntawm no thaum nej haus poob plaws rau nej lub cev lawm, nws yuav ua rau nej lub cev pab mam li 10 nas this rau 5 nas this rau 15 nas this, yuav ua rau nej lub cev kub, ua rau nej lub cev khaus. Tom qab nej lub cev khaus li 30 rau 25 nas this ntawd lawm nws yuav rov qab nyob normal. Cov uas khaus heev tshaj plaws ces yog nej lub cev muaj khib nyiab ntau ntau, muaj xas khemis ntau ntau nyob hauv nej lub cev, ces thaum nej haus mus lawm ces nws yuav tawm mus rau nej cov tawv nqaij, ces yuav ua rau nej cov nqaij liab liab khaus khaus, tab sis nej txhob ntshai. Peb twb qhia nej ua ntu zus li no tab sis mas nej tseem txhob txwm coj mus post rau Facebook no, txhob txwm coj los uas nej tos tsis nyoo ib tug twg tso tawm kiag ces nej sawv daws coj peb tus vitamin ntawm no coj los mus hais phem xwb na yom. Kuv qhia rau nej cov niam ua txiv, thov nej sawv daws kom nej nkag siab na. Yog hais tias peb tsis txawj haus tshuaj ces peb txhob haus zoo dua na, ok. Ho yog peb txawj haus lawm no ces peb mam li los haus thiaj tsis muaj teeb meem rau peb cov Hmoob na yom. Thiab tsis tas li ntawd los tus txiv ntxawm ntawd nws kuj tau hais tias muaj ib tug poj niam nws tau haus nws tuag lawm, cas peb ho tsis hnov thiab peb ho tsis paub thiab peb ho tsis hnov tawm xov xwm na. Es nws los muab hais li no rau hauv Facebook ua rau peb cov niam cov txiv tau ceeb tau ntshai. Yog hais tias muaj tseeb tseeb li ntawd na, lawv yeej txawj txawj tuaj nrhiav peb thiab lawv yeej txawj txawj tuaj hais rau peb rau qhov tias peb tus tshuaj ntawm no lawv yeej muaj no has pab kas 3 lab npaj na yom, ok, 3 lab npaj rau peb cov niam cov txiv yog leej twg haus muaj teeb meem haus tuag lawm lawv them nqi taub hau os. Es yog tias nej leej twg paub thiab hnov no los nej kuj qhia rau peb na, peb mam li nrog nej hais mus rau lub tuam txhab kom lawv muab nqi taub hau rau nej na. Tab sis yog hais tias nej mob nej lwm yam, nej muaj nej lwm yam, nej los haus peb tus tshuaj ntawm no, nej tus mob nws yeej mob nws loj loj lawm, qhia no rau nej na. Yog nej los haus peb tus tshuaj ntawm no, los yog nej twb tsis haus peb tus tshuaj ntawm no, nej los muab coj los hais kom peb tau lub koob lub npe tsis zoo rau peb tus tshuaj ntawm no xwb ces peb yuav tsis hais dab tsi lawm, tab sis yog lub tuam txhab lawv pom thiab lawv paub, lawv tsis zoo siab rau nej na, rau qhov tias lawv tus tshuaj ntawm no thoob plaws neeg ntiaj teb ntawm no haus na, tsis yog tias peb cov Hmoob haus xwb. Es thov nej cov zoo niam zoo txiv uas nej nkag siab thiab to taub na. Peb yeej muaj cov zoo niam zoo txiv uas lawv los haus lawv kuj no zoo siab hais tias muaj tus tshuaj ntawm no los mus cawm lawv zoo. Peb cov neeg haus zoo coob coob kawg nkaus no, peb twb tso cov video nyob rau hauv live no ua ntu zus rau nej cov niam cov txiv tau paub tau pom ua qhov ntsej qhov muag pom hais tias peb haus zoo coob npaum li cas no no es ib nyuag tug ntawd haus es nws twb tsis ua li cas na, ib tej zaum nws tus poj niam kuj do tsis yog rau nws haus, ob tej zaum nws kuj haus tsis yog lawm nws thiaj li zoo li ntawd na. Txhua txhua tus neeg mob kab phaub na peb yeej qhia tias kom noj qhov mov me me mus ua ntej es peb tus tshuaj ntawm no thiaj li tsis mus ntxais nej lub plab thiaj tsis ua rau nej lub plab mob mob. Peb yeej qhia ua ntu zus li no thiab na. Tab sis mas kuv tsis nkag siab hais tias yog nej coj mus haus li cas es nej thiaj li muaj muaj teeb meem na yom. Kuv tsis hais tias coob coob tus tab sis tsuas qhov tus xwb. Peb tus tshuaj ntawm no na tam sim no peb haus zoo phav phav leej, peb order npaum li cas los tsis txaus rau peb cov niam cov txiv nyob rau sab teb chaws Amelikas no haus no, ok. Peb muaj cov vendor nyob teb chaws no ze pua leej lawm xwb na. Peb yuav ib zaug no yuav txog plaub tsib puas pob, kuv order ib zaug yog 2000 pob no tuaj twb tsis txaus rau sawv daws haus na. Es kuv tsis nkag siab tias ua cas muaj ib tug nyuag neeg es los hais lub nyuag tshuaj ntawm no xwb mas peb cov niam cov txiv cov uas paub qab paub hau mas lawv tsis ua dab tsi na yom. Tab sis cov uas tsis paub dab tsi li mas lawv mus sau ntawv phem txog peb tus tshuaj ntawm no kom cov niam cov txiv tau ceeb tau ntshai. Qhov ntawm no nws yog ib qho kev tsis ncaj ncees rau peb tus tshuaj ntawm no na. Qhia no rau nej os, peb tus tshuaj ntawm no yog ib tug a has xawm uas kuv twb haus ntau ntau yam tshuaj los lawm nws tsis pab kuv na. Kuv los haus tus ntawm no nws twb pab kuv cov mob nkeeg zoo tag lawm na yom. Qhia no rau nej na, mas nej yuav hais dab tsi nej yuav tsum ua zoo xav tom ntej tom qab nej mam li los sau ntawv phem txog peb tus tshuaj ntawm no, rau qhov tias peb tus tshuaj ntawm no peb twb haus los ua ntu zus li no peb twb tsis muaj teeb meem thiab nej hais tias tsam haus tom ntej no ua rau peb no tuag no. Peb ua neej nyob yeej txawj tuag na, peb laus zuj zus peb yeej txawj mob txawj tuag na, ok. Tsis yog tias nej haus peb tus tshuaj no mus tom ntej nej yuav tuag na, qhia no rau nej na. Mas nej txhob hais lo lus no, peb ua neej nyob laus zuj zus lawm ces yeej txawj tuag, yeej mob muaj nkeeg na. Tsis muaj ib yam tshuaj twg yuav guarantee rau nej hais tias zoo 100% es nej yuav haus tus ntawm no nej yuav tsis txawj tuag tag ib sim neej li os, ok. Nws tsuas yog ib tug tshuaj los mus kho peb cov mob, los kho peb cov roj ntsha kom peb cov roj ntsha zoo, ces peb tej mob tej nkeeg zoo xwb na. Es qhia li no rau nej txhua leej txhua tus, es nej cov uas nej twb ho haus lawm los nej tsis txhob ntshai, ok. Nej cov nej twb haus tau peb plaub lub hli no lawm nej tseem ntshai, nej tseem tias tsam nej haus ces no nej tuag li no no, tej ntawd nws tsis muaj tseeb na. Tus a has xawm no thaum kuv txais tuaj na, kuv txais ob phav kav, lawv twb coj mus kuaj tib si tag lawv mam tso los rau kuv na, ok. Yog tias nej txais li ib ob puas kav xwb lawv tsis ua cas na. Tab sis thaum nej txais ntau ntau tuaj, tuaj ua lag luam lawm, nej muaj thej ID ua lag luam lawm, ces lawv yuav coj pais kuaj seb tus tshuaj ntawm no nws puas yog ib tug tshuaj ntawm lais rau niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau sab teb chaws Amelikas no. Lawv thiaj li kam tso los rau kuv na. Kuv qhia li no rau nej cov niam cov txiv nyob thoob plaws lub qab ntuj no kom nej paub hais tias lub teb chaws Amelikas no luag yog lub teb chaws naj uas no khoom tag nrho lub ntiaj teb ntawm no na, luag twb kam tso cai rau peb los mus haus tus tshuaj ntawm no na. Tus tshuaj ntawm no lawv tsuas muab txiv hmab txiv ntoo, muab cov raspberry los yog txiv pos tshauv coj los mus ua tus a has xawm ntawm no xwb na. Tej zaum nej muaj ib co niam ib co txiv nej allergic txog cov txiv hmab txiv ntoo nyob rau hauv lub ntawm no na yom, ces tej zaum thiaj ua rau nej haus muaj qee tus nej haus thiaj li tsis haum rau nej xwb. Haus feem coob coob ces peb haus ces yeej tsis muaj teeb meem li na yom. Nej xav tias kuv haus ntau npaum li no na, tam sim no kuv tej mob tej nkeeg twb zoo tag lawm na, ok. Yeej ua rau nej tuag tsis taus li na. Peb muaj cov ntawv Askiv nyob rau hauv, lawv qhia rau nej tib si hais tias thaum nej haus mus lawm nws yuav ua li cas li cas rau nej lub cev, yuav rau nej lub cev khaus li ub li no, muaj rash tej ub tej no na. Kuv twb tso cov ntawv Amelikas no thaum kuv xub xub los mus kuv twb tso ua ntu zus na. Es kom nej to taub na, peb ua neej nyob nyias muaj nyias roj ntsha na yom, kuv hais rau nej os. Kuv yog ib tug neeg kuv hnoos hnoos na, ib zaug kuv mus los muaj ib yam tshuaj txawv, ib zaug kuv mus los muaj ib yam tshuaj hnoos txawv na, muaj xim liab, xim ntsuab, xim daj, xim xiav na, ok. Tsis yog tias koj mus txhua txhua zaum es dav rawm yuav muaj ib co tshuaj rau koj haus tas li na, ok. Peb tus a has xawm ntawm no na, ib lub tshuaj ntawm no xwb kho tag nrho peb cov mob, txhua txhua yam mob uas yam hais tias kho tau yeej kho tau tag nrho na. Tej yam peb twb tsis paub txog nws xav maj mus kho zoo xws li mob koj tej qog ntawm koj tej tes no, cov mob qog hauv ko taw tej ntawm no cov niam tsev lawv haus, lawv muab koob dig los yog tias lawv muab uas dab tsi coj los pleev npaum cas los tsis zoo na, lawv los haus tus ntawm no ua rau lawv cov roj ntsha zoo ces lawv cov qog pib pawv, lawv tej cos pib pawv na, ok. Es kuv xav thov kom peb cov niam cov txiv nyob rau sab teb chaws Amelikas no, nej cov uas nej twb haus haus lawm los yog nej haus tsis kam haus lawm los tsis ua li cas, ho yog nej xav tias haus tsis haum los nej twb haus txog txij no lawm, twb pab rau nej cov mob zoo lawm, yog nej ho xav haus los kav tsij haus tsis ua li cas na, ok. Ho nej cov hais tias nej ntshai ntshai nej tsis kam haus los tsis ua li cas, peb yeej tsis yuam nej leej twg twg. Leej twg txaus siab haus lawm mam li los haus, leej twg tsis txaus siab haus los peb yeej tsis kom nej los haus, rau qhov tias peb haus nws pab tau rau peb lawm na. Tus tshuaj ntawm no yog ib tug tshuaj cawm seej rau kuv na, ok. Muaj txiaj ntsig heev tshaj plaws rau kuv, kuv yog ib tug neeg muaj mob tshaj plaws na, kuv kuj tsis tau los los npaum li cas, tab sis kuv nyiaj mob tau plaub tsib lub xyoo no, qhov hnoos, qhov allergy ua rau yus mas nyuab siab ua tsis tau hauj lwm, qhaj hauj lwm tas li na. Txij thaum kuv los haus tus Colopill ntawm no na, kuv tej allergy tej los zoo, kuv qhov hnoos hnoos los zoo. Nej twb pom tias yav tas los kuv los laij kuv yeej hnoos, ib xyoos no kuv yeej hnoos ib ob zaug na, ok, qhia rau nej na, ok. Xav kuv xav thov kom peb cov niam ua txiv, peb yuav ua dab tsi, yog peb yuav coj los mus hais tawm rau hauv laij, peb yuav tsum muaj pov thawj muaj ntaub muaj ntawv. Tsis tas li ntawd nej yuav tsum hu kiag ncaj qha tuaj rau peb, peb cov daus lais nyob teb chaws no coob coob, ok. Nej hu tuaj nrog peb tham kiag tias, o, me kwv los yog tus me xib tawm, kuv tus neeg no haus tus tshuaj ntawm no nws zoo li no lawm, es yog li ntawd koj puas yuav pab tau kuv li cas? Peb yeej txawj txawj nrog nej tham no, ok. Peb yeej hlub hlub peb cov niam cov txiv, peb cov Hmoob nyob teb chaws Amelikas no nej muaj muaj mob, peb xav kom peb nrhiav tau ib tug tshuaj zoo zoo coj los mus cawm kho peb cov niam cov txiv. Muaj ib tug xib tawm na, nws nyob rau Alaska na, nws mob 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 nws twb tsis taus li lawm na. Nws tau hu tuaj rau kuv na, kuv xa kiag ob raj mus rau nws xwb, nws haus tag nrho, nws xam maj zoo, nws sawv taus los nws nquag plias, nws zoo siab nws hu tuaj rau kuv na, nws twb no tshuav quaj rau kuv xwb na, vim tias vim muaj tus tshuaj ntawm no cawm tau rau nws zoo mob, rau qhov tias nws mob tau ntau ntau lub xyoo los kuv tsis paub tias nws tus mob yog mob li cas, tab sis nws qaug qaug zog na, nws pw tas li pw tas li pw tas li xwb. Txij thaum nws los haus peb tus tshuaj ntawm no tas nws cia li nquag plias, nws cia li zoo. Tam sim no nws twb haus tas yim kav lawm na, ok. Nws yuav plaub kav tas nws rov qab tuaj yuav plaub kav, ib zaug nws yuav ob kav, ib zaug nws yuav ob kav na. Es kuv qhia li no rau nej cov niam ua txiv, Kuv cov uas nag mob haus zoo ua pov thawj nyob hauv Facebook no twb muaj ntau ntau, muaj cov nyob rau Nplog teb Thaib teb, cov mob stroke es lawv mus tsis tshua taug kev lawm, lawv los haus lawv twb xam maj zoo na. Es cas twb npaum li no es nej muaj ib co no niam txiv nyob hauv Facebook na, nej muab peb tus tshuaj ntawm no coj los hais mus tej yam uas tsis zoo. Nej cov niam cov txiv ib co nej twb uas tau haus lawm thiab no. Kuv tsis nkag siab hais tias ua cas yam zoo zoo peb coj los qhia rau nej mas nej tsis xav muab coj mus pab peb siav li. Tab sis yog ib qho phem, ib qho phem mas txhua leej txhua tus share thoob plaws mas ib hmo tag kis xwb mas txog phav phav leej hnov lawm na. Ho yog ib qho zoo zoo, ib tug neeg muaj mob es lawv los haus zoo es peb muab share rau hauv no mas ib hnub no tsib rau caum leej xya yim caum leej, ib vas thiv mus rau ib lub hlis mas nyuam qhuav txog plaub tsib phav leej saib xwb na. Es qhov no nej sawv daws xav li cas na? Nej xav tias peb Hmoob peb nyiam qhov uas dag xwb los los yog peb nyiam qhov tiag tiag na? Peb coj li no xwb peb thiaj li tsis muaj teb muaj chaw nrog lub ntiaj teb no nyob, peb thiaj li raug lawv tej caij tsuj zoo li tej niag tsiaj. Es peb ua rau peb cov Hmoob xwb os, peb ua tsis tau rau mab sua lawm. Peb ua rau mab sua peb mus yuav lawv tej khoom los noj, peb hais lawv, lawv muab peb foob, lawv muab peb coj mus kaw rau tom nkuaj. Yog lub teb chaws lawv muaj txoj cai lawv tuav kev ncaj ncees, yog peb uas no muab lawv qhov khoom ntawm no coj mus ua tsis zoo, coj mus hais puas koob puas npe rau hauv Facebook los hauv YouTube na, ces thaum lawv xwj tau tuaj lawv paub lawv pom lawv foob tuaj rau peb ces thaum ntawd peb tsis muaj pov thawj txaus ces peb mag nplua nyiaj ntau ntau heev na. Qhia no rau nej cov niam cov txiv txhua leej txhua tus. Peb yuav ua dab tsi los peb twb muaj cov uas paub tab qab hau nyob rau teb chaws Amelikas no ne. Nej tsis nkag siab qhov twg nej hu tsis tau rau tus neeg muag rau nej no los nej kuj hu rau peb, nej kuj ab thij npais rau peb, peb yeej no yuav pab nej kom tias nej qhia tau nej hais tias zoo li cas no, nej twb tsis hu rau peb li. Tos peb paub ces nej muab coj mus post saum Facebook ces ua rau ncha thoob plaws lub niag qab ntuj no ces ua rau peb kuj no ntsawv siab thiab na, rau qhov tias yog nej hais rau peb tag lawm peb tsis kam pab nej, peb tsis kam ua dab tsi rau nej li no ces nej mam ua li ntawd los peb kuj no kav liam xwb, tab sis nej twb tsis hais rau peb li, es nej muab coj mus post rau Facebook ces ua li no rau hauv YouTube na yom. Muaj ib tug tij laug tsis paub tias nyob rau teb chaws twg na, nws twb tsis tau paub qhov tseeb nws cia li muab coj mus post hauv Facebook li no los kuj yog ib qho tsis zoo thiab. Rau qhov tias peb cov niam cov txiv nyob rau sab teb chaws Amelikas los yog nyob thoob plaws lub ntiaj teb no na, peb twb sawv daws haus zoo coob li coob lawm na, es ib nyuag tug haus ua li ntawd xwb nej cia li muab coj mus ua tej yam tsis zoo li no ces ua rau peb tus tshuaj ntawm no tej zaum nej cov uas nej thuam thuam thiab nej, tej zaum kuv ntseeg hais tias muaj ib co uas li peb plaub lub hlis dhau los na es nej twb tau thuam thuam lawm nej twb los mus haus lawm thiab na. Muaj ib co uas nej hais tias nej ntshai ntshai haus tab sis nej los mus haus nej cov mob twb zoo tas lawm thiab na. Es kuv xav thov kom nej sawv daws tsis txhob muab peb tus tshuaj ntawm no coj los mus hais phem phem rau hauv Facebook los yog rau hauv YouTube na. Peb yuav tsum tau sib hlub sib pab, yog thaum peb nrhiav tau ib tug tshuaj zoo zoo li no coj los cawm peb cov niam txiv kwv tij neej tsa lawm, peb yuav tau ua zoo sib qhia ua zoo sib hais. Peb Hmoob tsawg tsawg na peb tsis coob na, ok. Yog thaum lawv muab peb tug Hmoob ntes mus kaw lawm ua rau peb tu tu siab, ua rau peb mob mob siab, vim peb Hmoob yog ib co neeg tais tais caus, ib co neeg ntshai ntshai tuag tshaj plaws li na. Muaj ib qho dab tsi peb yeej tsis kam koom siab, peb yeej tsis kam mus sib pab li na. Nej ntsia zoo li luag lwm haiv neeg, zoo li cov Meskas dub, zoo li cov Mev na, luag lwm haiv neeg ua dab tsi rau luag mas luag sib koom siab mas luag mus ua npoj mas coob li coob txog phav phav leej xwb, luag tsis kam ua li cas na. Peb Hmoob mus es mus ua peb nyuag leej xwb na, es lawv yuav cas ntshai yus no. Es kuv xav thov kom peb cov zoo niam zoo txiv, cov paub tab paub qab paub hau, kom nej yuav tsum tau no pab hais rau cov neeg uas no lam tau muab peb tus tshuaj ntawm no coj mus ua dau dig thoob plaws rau hauv Facebook na yom. Yog nej leej twg tsis nkag siab no los nej hu tuaj rau kuv, kuv mam li qhia rau nej los yeej tau ib yam na, ok. Kuv xov tooj yog 91899599575. Kuv xav thov kom peb cov Hmoob tseg tiag tiag li na yom. Yog hais tias peb pheej tsis tsum, peb pheej coj los phauj ua dau dig, peb pheej coj los hais tej yam tsis zoo li no tom ntej no, yog nej leej twg ua tiag nej raug teeb meem los qhov ntawd nej txhob tu siab rau nej tus kheej na, ok, qhia no rau nej na. Rau qhov tias peb tus tshuaj ntawm no peb yeej ua muaj ntaub muaj ntawv os, ua muaj ntaub muaj ntawv. Lub tuam txhab los yeej ua muaj ntaub muaj ntawv, muaj chaw rau chaw rau na, luag yog lub tuam txhab loj loj, luag ua thoob plaws rau lub ntiaj teb no haus na, tsis yog peb tsoom Hmoob haus xwb os. Luag lwm haiv neeg na luag haus los tau plaub tsib lub xyoo no, luag tsis tau muaj leej twg mus hais phem li na. Es peb cov Hmoob peb nyuam qhuav los haus tau ib ob nyuag lub hlis, peb plaub nyuag lub hlis no xwb peb twb muab hais phem lawm zoo li no, peb puas yog ib co neeg zoo no? Ok, es kuv thov nej cov niam cov txiv tiag tiag li no yom, nej twb los koom kuv lawm no los pab share qhov live no mus rau peb cov niam cov txiv, cov zoo niam zoo txiv kom nej sawv daws nkag siab thiab to taub, nej txhob ceeb txhob ntshai. Peb tus tshuaj ntawm no yeej tsis ua rau nej tuag ib zaug li no, ok, nws yog ib tug tshuaj vitamin xwb, nws tsis muaj chemical los nws tsis muaj cov tshuaj nyob rau hauv no, ok, nws yog ib tug vitamin ho mus kho koj cov roj cov ntshav, mus pab rau koj cov roj ntsha zoo. Thaum koj cov roj ntsha zoo lawm ces koj tej mob tej nkeeg zoo, koj tej yam tes yam taw, tej leeg xub qwb, tej mob taub hau, qhov muag tsis pom kev tej los haus xam maj ua rau koj lub qhov muag kom pom kev tuaj no. Plaub hau hle hle, pab rau yus cov plaub hau kom txhob hle hle tib si no, ok. Mob ko taw vwm los zoo tib si, mob kab phaub, mob pob zeb, leej twg mob pob zeb nyob hauv raum hauv zais zis los xam maj haus zoo tib si no, es pab zoo npaum li no es ib lub tshuaj no xwb kho tau ntau yam mob zoo no, ua cas nej thiaj li tsis nkag siab thiab nej tsis to taub li no. Peb tus tshuaj ntawm no nws muaj tus dab tsi Nesson 3 nyob rau hauv no, tus ntawm no yog tus haus mus ua nej cov roj ntsha kom nej cov roj ntsha kub kub thiaj mus kho nej cov mob nkeeg thiaj li zoo no, ok. Es kuv xav kom nej cov zoo niam zoo txiv kom nej sawv daws to taub. Yog nej yog ib tug neeg zoo, nej yeej tsis coj mus ua li ntawd no, ok. Kuv paub hais tias tej zaum muaj qee yam uas nej xav tha lais peb tus tshuaj ntawm no kom peb tus tshuaj ntawm no tsis txhob tau muag los yog tias ua rau cov niam cov txiv ntxhais xwb na yom. Tam sim no kuv thiaj nkag siab tau hais tias tej zaum nws yog kev lag kev luam xwb na, qhia no rau nej na, ok. Muaj coob coob tus a has xawm zoo yam li no, ces lawv haus zoo qab qeeb thiab lawv haus tej zaum kuj tsis pab rau lawv. Ces lawv pom tau hais tias peb tus ntawm no yog ib tug haus pab tau cov niam cov txiv zoo coob coob, ces ua rau lawv tsis tau muag lawv tus lawm, ces tej zaum lawv thiaj li xav hais li ub li no rau peb los nws tsis ua li cas. Cia lub ntuj mam li txiav txim xwb, ok. Peb ua neej nyob, tib neeg hais peb tsis ntshai, lub ntuj hais peb thiaj li ntshai xwb yom. Kev npam kev khaum nyias ua nyias mam li ris nyias xwb na, ok. Leej twg hais los yus tsis ntshai tab sis yus yuav tsum tau paub ntshai lub ntuj daim av. Ua neej nyob na, peb nco ntsoov tias peb txoj sia ntawm no, Vajtswv Yawmsaub yog tus tswj, Vajtswv Yawmsaub yog tus tuav na yom. Yog peb ua neeg phem ntau, hnub twg txoj caij txoj nyoog Vajtswv Yawmsaub coj peb mus xwb, thaum ntawd peb mam los lees peb txoj kev txhaum los pab tsis tau rau peb lawm na, ok. Peb yuav tsum tau ua neeg ncaj ncees, peb yuav tsum tau ua neeg no paub tab na, ok. Peb tsis txhob ua dog dig, peb meej meej pem, peb noj zaub noj mov, noj mus ua hlwb, noj mus ua tswv yim, noj mus ua kev txawj kev ntse. Es peb tsis txhob ua li hais, tsis txhob ruam ruam los yog tsis txhob ua ib tug neeg es tsis paub dab tsi li, hnov qhov twg nrov ces no mus taug xaiv los yog mus hais ub hais no tsis zoo no, ok. Es kuv xav thov peb cov niam cov txiv txhua leej txhua tus kom sawv daws peb yuav tsum tau sib hlub, peb nrhiav tau ib yam khoom zoo zoo coj los pab cawm peb cov niam cov txiv. Thov kom sawv daws ho pab qhuas pab hais thiab, es tsis txhob coj hais qhov phem ntau dua qhov zoo no, ok. Ib tug hais xwb ua cas share coob luaj li. Qhov zoo peb tso cov pov thawj ntau li ntau tab sis tsis muaj leej twg pab share li na. Kuv saib ib hnub no share li nyuam qhuav muaj txog 100 leej, 200 leej, 300 leej, tsheej hli nyuam qhuav txog tsib rau phav leej mloog xwb na. Ho ib qho phem no mas ib hnub xwb mas peb plaub caug phav leej mloog na. Es zoo li no nej xav li cas na? Kuv hais rau nej na, kuv yeej tsis share cov neeg uas lawv xa tej phem phem los rau kuv, kuv tsis share thiab kuv tsis saib los kuv hais rau nej os. Peb ua neej nyob na, peb ua neej nyob leej twg los yeej xav zoo, leej twg los yeej xav kom yus zoo nkaus nkaus xwb, tsis muaj leej twg xav phem, tab sis muaj qee leej qee tus tej zaum nws tau ua qee yam yuam kev, nws tau ua tej yam tsis yog, ces neeg sib tw muab coj los share, coj mus thuam, coj mus hais tej yam tsis zoo na. Qhov ntawm no yog ib qho kev uas yus rov qab ua rau yus, peb ua neej nyob na, nyias ua ces nyias ris nyias xwb os. Yus ua rau lawv los lwm hnub muaj lwm tus yuav ua rau yus ib yam nkaus thiab na, qhia no rau nej os. Ua li Meskas hais na yom, lo lus Meskas hais tias, yus ua, kuv tsis ua li hais tam sim no ces kuv lub hlwb ntawm no, kuv tsis, yus ua mus rau lawv ces yuav rov qab los rau yus, yog yus ua yam zoo rau lawv ces yuav tau txais cov koob hmoov zoo rov qab los rau yus no na yom. Es kuv xav thov kom peb cov niam cov txiv nyob rau sab teb chaws Amelikas no, kom peb yuav tsum txawj sib hlub, tsis hais nyob thoob plaws lub qab ntuj no na. Peb cov Hmoob no peb twb muaj muaj mob, peb niaj hnub muaj mob, tej tug peb twb pab tsis tau, thaum peb tsis tau muaj tus tshuaj ntawm no vim yog lawv mob ntshav siab ntshav qab zib, lawv cov ntshav siab dhau lawm ua rau lawv mob stroke lawv tuag lawm, peb twb tu tu siab. Tam sim no peb twb muaj tus tshuaj cawm seej ntawm no zoo zoo ntawm no coj los mus pab rau peb cov niam cov txiv, lawv twb haus lawv tej ntshav qab zib ntshav siab twb zoo tas lawm ne. Cov coob coob 95 feem pua twb zoo tas lawm ne. Tsuas yog muaj qee leej qee tus es nws ntshai ntshai nws tsis kam haus, nws haus ib nplais xwb kub nws lub cev xwb nws twb ntshai nws twb tsis kam haus lawm. Kuv yeej paub hais tias muaj qee tus customer lawv tau tuaj sau hais tias lawv haus mas lawv niam zoo li ub zoo li no, tab sis kuv tsis hais rau qhov tias nws twb tsis kam haus lawm ces kav liam xwb tsis yuam na. Es kuv xav thov kom nej sawv daws nkag siab li no na yom. Es yog tias hais rau tus tij laug uas yog nws tau hnov kuv daim live ntawm no los kom nws nkag siab no, peb yeej tsis ntxub peb cov Hmoob, peb yeej tsis no xav kom ib tug twg raug teeb meem hais tias vim yog haus peb tus tshuaj ntawm no. Yog nej haus yog yog lawm ces yeej tsis muaj teeb meem na. Kuv twb yog tus uas no xub xub los haus thiab xub xub los muag, kuv twb muag tag ze plaub tsib phav kav rau peb cov niam cov txiv nyob teb chaws Amelikas no na. Es twb tsis muaj leej twg muaj teeb meem thiab twb tsis muaj leej twg haus es hais tias no tuag los yog txaus ntshai li ub li no na. Yog koj txawj txawj qhia lawv muaj tus a kas mob loj mob me na, koj qhia kom yog yog rau lawv haus xwb ces ob peb hnub xwb ces lawv cov mob twb pib zoo tas lawm na. Es twb tsis muaj leej twg muaj teeb meem na. Lwm cov downline lwm cov uas lawv mus tom tej mas kuv tsis paub na, kuv tsuas paub txij kuv cov xwb os, uas kuv qhia thiab kuv muag es zoo rau coob coob rau phav phav leej haus tsis muaj ib tug muaj teeb meem na, qhia no rau nej os. Tej co ces lawv haus ces kub kub los yog tias muaj muab zog rau lawv ces ua rau lawv ntshai ces lawv tsis kam haus lawm xwb. Ho muaj ib co ces lawv kuj hu tuaj rau kuv tias lawv haus lawv zoo li no zoo li no. Kuv ab thib npais kuv qhia tas rau lawv, lawv twb rov qab haus haus haus, lawv haus tas lawv rov qab tuaj yuav xya yim kav 10 tawm kav, lawv cov mob twb zoo tas lawm ne. Es kuv xav thov rau peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg nyob thoob plaws lub qab ntuj no, yog nej leej twg tau hnov tej yam tsis zoo los kom nej txhob ntseeg, thiab kom nej ho txhob ntshai ntshai. Yog nej leej twg twb haus haus lawm los kav tsij haus, nws tsis ua li cas li na. Kuv qhia no rau nej na, kuv yog ib tug haus ntau tshaj plaws, kuv twb tsis tuag, kuv tseem nyob khov kho. Niaj hnub no kuv muaj zog li muaj zog na, kuv ua dab tsi los kuv nquag plias, kuv tsis nkees. Yav tas los thaum kuv tsis tau haus tus tshuaj ntawm no na, kuv pw tas li noj pluag mov tas xav pw vim yus muaj ntshav qab zib, yus muaj ntshav muaj roj, yus lub cev no hnyav hnyav ua rau yus lub cev no nkees nkees xav pw tas li na. Kuv qhia rau nej hais tias kuv yog ib tug neeg tso zis hmo ntuj tas li, ib hmo no kuv sawv los tso zis ob zaug peb zaug kuv thiaj pw kaj ntug na. Txij thaum kuv los haus lub vitamin ntawm no na kuv tsis tso zis hmo ntuj li lawm na, kuv pw ib hmo kaj ntug kuv sawv los kuv mam mus tso zis xwb na. Pab tau rau kuv ob lub raum xam maj zoo, kuv tsis tso zis hmo ntuj lawm na, qhia no rau nej na. Es peb tus tshuaj ntawm no nws zoo npaum no, muab rau cov mob pob zeb haus, pob zeb xam maj poob los tej lub pob zeb luaj nkaus lub ntsiav kws na. Nej twb pom cov laij peb muab share rau hauv no ne, tsis hais nyob rau lub teb chaws twg na, cov neeg haus zoo peb twb muab rub coj los pov thawj rau hauv laij no rau nej sawv daws pom ne. Es ua cas nej pheej tsis to taub thiab nej pheej tsis nkag siab li, nej pheej xav muab peb tus tshuaj ntawm no coj los mus hais qhov phem thiab qhov tsis zoo tas li xwb na peb cov Hmoob na. Tsis yog tias tag nrho na, ib co xwb na, cov uas tsis muaj kev kawm tsis muaj kev paub xwb na. Peb yeej muaj cov zoo niam zoo txiv, muaj tus puav uas lawv yog cov neeg tseem ceeb, lawv twb tau los nrog peb haus peb tus tshuaj ntawm no na, kev qhia no rau nej os, kev. Tab sis lawv tsis kam uas tawm los qhia rau nej sawv daws, lawv tsis kam, lub peev xwm tsis muaj peev xwm los mus tawm qhia rau nej cov niam cov txiv xwb. Txawm li ntawd los tsis ua li cas na, ces peb cov uas peb tsis muaj koob muaj npe, peb yog ib co neeg tha mas das li no xwb, peb haus pab peb lawm ces peb mam los hais peb xwb los tsis ua li cas na. Yog leej twg ceeb leej twg ntshai no los nej tsis haus los los tsis ua li cas, tab sis rau kuv tus kheej mas kuv tseem niaj hnub haus na yom, qhia no rau nej na. Peb lub tshuaj yog lub ntawm no na, yog ib tug tshuaj luag haiv neeg Kaus Lim na, luag haus los tau 100 tawm xyoo no na, 1000 xyoo los yog na, luag haus luag tsis txawj laus, luag tsis muaj mob muaj nkeeg, luag haiv neeg healthy na, qhia no rau nej na. Kuv haus ntau npaum li no na, cov ntawm no yog cov kuv haus na. Peb ua neej nyob peb yeej txawj tuag, tab sis yog peb muaj muaj mob peb yuav tau los haus tshuaj pab rau peb tus kheej kom peb zoo li uas no lub tsheb uas peb coj mus hloov oil kom rov qab muaj zog tuaj na. Ib lub tsheb yog tias koj niaj hnub niaj hnub niaj hnub tsav koj tsis hloov oil ces tom qab nws cov oil dub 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 txaus ces nws lub tsheb tsis kub hnyiab xwb mos. Peb lub cev no los zoo ib yam nkaus no, peb niaj hnub noj tej zaub tej mov, noj tej xas khes mis cau chiv ntau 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 ntau, es yog koj tsis haus tej ntawm no los ntxuav koj lub cev ces ib ntus mus ces koj cov ntshav, muaj ntshav siab ntshav qab zib, muaj ntshav phem nyob koj lub cev, tsis muaj qhov chaw tawm ces nruj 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 ces koj tej hlab ntsha tawg ces ua rau koj mob stroke, ua rau koj tej hlab ntsha tawg, koj xab paj xaj tawg saum koj lub hlwb ces yus hais tsis tuag xwb los mas. Ho yog koj los haus cov ntawm no mus ntxuav mus lim koj cov khib nyiab tawm ua rau koj cov roj ntsha rov qab zoo, yeej tsis zoo li thaum koj tseem hluas hluas 17 18 xyoo rau 10 xyoo los tam sim no yeej zoo li ntawm 80 percent, 70 percent zoo dua li koj tsis haus koj mob li ntawm 40 50 percent na, es koj txoj sia tseem nyob ntev zog xwb na. Yog leej twg ho no Kuv qhia rau nej cov niam cov txiv na, peb tus tshuaj ntawm no na, kuv hais rau nej sawv daws hais tias cov laus laus lawv muaj muaj mob li 50 60 xyoo na, lawv hu tuaj rau kuv, lawv tau quaj, lawv muaj muaj mob, lawv tsis tau xav tuag na. Lawv hu tuaj rau kuv, lawv piav lawv tus mob tas rau kuv, kuv xa cov tshuaj ntawm no mus rau lawv haus pab rau lawv zoo, lawv hu tuaj ua kuv tsaug na. Es kuv qhia li no rau nej na, ib yam li cov ntawd ces lawv nyob deb deb ces tsis tau mus ua review coj los pub rau nej cov niam ua txiv tau saib los yog tau pom xwb na. Es kuv xav thov kom nej sawv daws yuav tsum tau los no txhob hais lo lus phem phem rau peb tus tshuaj vitamin Curapill ntawm no. Nws yog ib tug no tshuaj cawm seej, peb twb haus ntau ntau yam tshuaj no twb tsis pab peb no. Xuv 500 los kuv haus, xuv ib ob puas los kuv twb haus no es kuv twb tsis zoo, los kuv twb tsis hais dab tsi ne. Yus sim yam no tsis zoo lawm ces yus mus sim yam tod saib puas zoo. Kuv twb haus cov tshuaj kua nceb kua pob zeb, kuv haus cov tshuaj no kua tshauv no yom, cov tshuaj hmoov tshauv. Kuv tau haus cov tshuaj MDA, MDA kuv twb ua member hauv tib si, kuv twb haus tas ib phav dollar, nws tsis haum rau kuv na yom, kuv haus kuv tsis pom dab tsi pab rau kuv thiab. Kuv twb haus cov no Patadian nruas txhij li qhauj qhauj cov ntawd los kuv twb haus tas no xya yim puas dollar, ib kav no yog 50 dollar na, los yog 60 dollar, kuv twb haus tas li ntawd los no kuv twb tsis zoo rau kuv thiab na. Kuv nrhiav txhua txhua yam tshuaj los mus haus pab rau kuv kom kuv cov ntshav uas muaj roj pawv thiab kom kuv cov ntshav qab zib pawv na. Ntshav qab zib mas kuv tsis tau uas no noj tshuaj no rau qhov tias kuv yog ib tug neeg kuv tsis nyiam mus dav tawj na, ok. Ho ntshav uas muaj roj no mas yeej siab heev li os. Kuv twb kim kim taub hau, kuv twb uas li hais ua yuj yees yuj yees yuj yees puag saum ib nta ntuj lawm xwb na yom. Kuv tau mus nrhiav cov tshuaj ntsuab ntawm no coj los haus pab rau kuv qhov ntshav siab na. Tam sim no kuv los haus tus ntawm no na kuv cov ntshav twb nqis tas, kuv cov ntshav muaj roj los twb nqis tas, kuv twb mus kuaj uas no tau cov ntawv prove tib si hais tias kuv cov roj ntsha rov qab zoo lawm. Tam sim no kuv lub cev thiaj li nquag plias na. Es kuv xav thov hais rau nej cov tsoom niam tsoom txiv, cov zoo niam zoo txiv nyob thoob plaws teb chaws Amelikas no, yog tias nej leej twg haus tsis tau taub, nej ntshai ntshai los nej hu tuaj rau kuv, kuv mam li thêm bài rau nej na. Ho nej cov nej twb haus haus lawm, yog nej tseem ua no ntseeg tus tshuaj ntawm no los kav tsij haus, yog nej cov nej ho tsis kam haus lawm los nej txhob haus lawm los kav liam xwb na yom, peb tsis yuam nej leej twg twg. Ho rau ntawm kuv mas kuv tseem niaj hnub haus na. Txawm hais tias kuv twb haus kuv twb zoo lawm los kuv tseem niaj hnub haus, kuv yuav haus pab rau kuv cov roj cov ntshav mus kom ntev ntev kom kuv ntshe yog hais tias lwm hnub es ntshe lawv ho tsis pub rau peb cov Hmoob haus lawm xwb os. Ho yog lawv tseem pub rau peb haus ces kuv yeej tseem niaj hnub yuav haus, kuv tseem yuav niaj hnub haus li no ua ntu zus kom txog thaum tsis muaj lawm na, ok. Tam sim no lwm yam tshuaj kuv tsis haus li lawm na, kuv los haus tib lub ntawm no lawm xwb na. Tej nyuag Tylenol, tej nyuag Advil, tej nyuag no tshuaj hnoos tom taj laj kuv tsis haus li lawm na. Kuv haus tib lub ntawm no xwb. Tam sim no na peb muaj cov kab mob corona tam sim no na, kuv tawm rooj mus taj laj mus ub mus no los yog tias kuv noj ub no tsis haum, kuv mloog kuv lub caj pas ntawm no ib nyuag nruj zog los ib nyuag zawm zog xwb, kuv xav kiag tias tsam pliag kuv tau kab mob corona. Kuv los muab kiag ib nplais ntawm no tso haus tag nrho tib pliag xwb, caj pas khoob kiag, yus feel good kiag yus tus kheej lawm xwb na. Txhua txhua zaum kuv mus tab laj los kuv mloog kuv lub caj pas ntawm no auv auv los yog hais tias kuv feel li kuv lub cev no txawv txawv lawm na, kuv los muab kiag ib nplais haus kiag ib nplais sawv ntxov ib nplais tsaus ntuj xwb kuv lub caj pas ntawm no khoob kiag zoo kiag lawm. Thaum twg kuv paub hais tias ua cas zoo nkaus li kuv yuav hnoos ne, kuv noj dab tsi phiv lawm as, kuv los muab kiag ib lub coj los tso haus tag nrho tib pliag xwb kuv lub caj pas rov qab zoo kiag lawm kuv tsis hnoos lawm. Kuv qhia li no rau nej na, es yog tias nej leej twg haus nej mus tab laj mus ub mus no, es yog nej tsis ntseeg hais tias tsam nej no lub cev no nws txawv txav li cas lawm, nej los muab kiag ib nplais coj los tsau dej haus kiag tag nrho tib pliag xwb ces nej lub cev nquag plias, nej qhov auv auv nyob ntawm nej lub cev nej feel txawv txawv ntawd zoo kiag li lawm na. Ok, kuv qhia rau nej na, ok, ntawm kuv mas nws pab kuv li no tas li os. Tam sim no kuv tsis haus lwm yam tshuaj li na, kuv haus tib tug ntawm no lawm xwb na. Ok, tsis hais mob hnoos, tsis hais mob ko taw, tsis hais mob taub hau, tsis hais mob tej leeg xwb qwb ntawm no, kuv yeej haus tib tug ntawm no thiab kuv haus pob this, no pob this na yog pob this, them phis no peb muag muag tam sim no neeg haus coob coob ntawd no. Pob this ntawd los zoo tshaj plaws, tus ntawm no los zoo tshaj plaws na. Ok, tus ntawm no zoo number 1, pob this zoo number 2, tab sis tus ntawm no tsuas yog hais tias nws muaj zog me ntsis xwb na. Ok, es yog tias nej leej twg ho xav paub tus tshuaj ntawm no zoo tshaj ntawm no no los nej hu tuaj rau kuv na, kuv mam li qhia rau nej, kuv mam thêm bài rau nej. Kuv mam li muab cov ntaub ntawv rau nej saib tib si los tau na. Cov ntaub ntawv qhia txog tus tshuaj ntawm no hais tias lawv muab dab tsi ua, thiab thaum koj haus tas lawm koj lub cev yuav zoo li cas, lawv muaj cov ntaub ntawv phas xas Askiv los yog ntawv Meskas tib si rau nej sawv daws na. So kuv zoo siab thiab ua tsaug rau nej cov niam cov txiv uas nej los koom kuv coob coob nyob rau no. Yog nej leej twg pom lawm no los ho pab share mus kom thoob plaws lub niag qab ntuj no, es kom cov neeg uas nyob rau los txawv teb chaws los kom lawv ho ua siab loj loj na. Peb ua neej nyob peb yeej txawj tuag na, tsis yog tias peb haus tus tshuaj no es tom ntej no peb thiaj li yuav tuag na. Peb laus zuj zus lawm ces peb yeej yuav txawj mob txawj muaj mob muaj nkeeg, tab sis peb haus mus pab rau peb kom peb no tus mob kom peb zoo mob qeeb me ntsis thiab kom peb ho txhob uas no maj maj li hais txhob maj maj tuag xwb na, kom kho peb kom peb nyob ntev me ntsis nrog peb tej me tub me nyuam, es kom peb muaj txoj sia nyob ntev nrog peb cov phooj cov ywg tej me tub me nyuam tej xeeb leej xeeb ntxwv xwb na. Es kuv los ntsib nej cov niam cov txiv li no xwb, es thov ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas nej los koom kuv thiab nej ho pab share qhov live ntawm no tawm mus rau sab nraud, es ua nej sawv daws tsaug. Yog nej leej twg xav paub ntau tshaj ntawm no los nej hu rau kuv. Ces kuv xav thov kom peb txawj sib hlub, peb twb tsis muaj teb muaj chaw, peb tuaj nrog mab sua nyob, tuaj nrog luag lwm haiv neeg nyob xwb, peb yuav tsum tau ib co neeg zoo, peb yuav tsum tau sib pab sib txhawb peb haiv neeg, peb yuav tsum tau sib hlub, peb tsis txhob ua tej yam tsis zoo, pom ib qho twg tsis zoo los peb yuav tau sib tham sib hais, peb tsis txhob muab coj mus phauj phauj rau Facebook. Yog tias thaum peb phauj tag ceeb tag ceeb toom tag es tus neeg ntawd tsis ua dab tsi rau koj, nws tsis pab koj, tsis ua dab tsi rau koj lawm, koj mam coj mus phauj, thaum ntawd peb tsis pom qab yuav hais li cas na. Tab sis yog nej tsis hais rau peb li, tos nco nej coj mus phauj, nej coj mus ua rau ri rau hauv Facebook, peb ua tsis tau li cas rau nej los mas, tab sis lub tuam txhab lawv yuav ua li cas rau nej los thaum ntawd peb pab tsis tau nej os. Rau qhov luag yog ib tug tswv ua lub ntawm no thoob plaws rau ntiaj teb haus na, tsis yog ua rau peb tsoom Hmoob haus xwb na. Es zoo siab ua tsaug rau nej cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, es kuv ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus thiab. Txawm hais tias kuv hais qhov twg tsis yog tsis raug los thov nej zam lub txim rau kuv, rau qhov tias thaum muaj tej yam zoo li no ntxawv ntxawv peb siab ces peb hais lus no yuam kev los yog hais lus tsis yog lo twg los thov nej ho zam lub txim na yom, rau qhov tias peb ua neej nyob ces thaum yus muaj ib qho ntxawv ntxawv siab li no lawm, rau qhov tias tus tshuaj ntawm no yog ib tug tshuaj muaj muaj nqis rau kuv na, es yog nej muab hais tsis zoo no ces ua rau kuv lam tu siab los yog tias ntxhov siab na, ua rau cov niam cov txiv muaj muaj mob, ua rau lawv ntshai, ua rau lawv yuav tsis kam los haus tus tshuaj ntawm no mus pab cawm lawv txoj sia lawm na. Zoo siab thiab ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus, kuv mam li rov qab los ntsib nej dua lwm lub sij hawm na yom. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, thov kom Vajtswv Yawm Saub foom koob foom hmoov rau kom nej tsuas ntsib txoj kev nyob qab nyob zoo, kom nej muaj lub ntsej muag luag ntxhi, mus ua hauj lwm los kom nej muaj lub dag lub zog khov kho na. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus yom, kuv los ntsib nej li no xwb.